Khapangni takhuk tei bukhuk song haino hai chwng sokphaikha tabuk norok jotono saimano bwskango TTAADC chongmari tei bisi sal kwrwikha, aboni sai swkangno tini thik o jagao, tini 8 tarik April 2026 o salmari o Bubagra phai sokphainai, 12 RC Ghat constituency ni bising khopjak Ratanpur playground o, o jagao no chwng kaisa special borok khoroksa belai no Bubagra no hamjak kuknai, yago andra sotwiwi, Hanuman khlaiwi tini oro phai sokphaikha, chwng bo bai kok sanani chai tongnai, takhuk sagradi, tini nwng to Hanuman rok wngjai andra sotwi phaiya, bwswk dor tei khatung khajang jak sagradi. Ang ekbare aro chini mothano Bubagrano ang khatang khajak kaiwi ang ekbare jotono dos no phunugwi ekbare utsaho rinani bagwi jotono mo andro sogo rinani bagwi bono joy khaiwi chwng chidini ADC joy khaiwi chwng jotono no hambai khaiwi chwng kaham kwrwng khai chwng motha joy wngthung hwnwi ang kaham khaino phaio. Nini omo goda rok le tamni swnamkha? Goda khai ang bo miya se usrango swnamkha ta, at kaisa ang muitu rikha, muitu khe ang phaikhai raja hamjaknai ano tebo. Andro sotwi phaikhai ang kunu manwi thangkhai hwnwi ang phaikha ta khao chongwi. Tamni swnamkha bo? Mo to oro GI tar tongo. Bo tangna naiman chwng? Nangmano. Tang naimano na? O ba. Oro borok. Sai bo naimano na? Omo bo khai gari oro bangra bolman bagwi kisa kuk thangkha. Bo khai kotha na? Gari o. Hilik bula sini no bo, bo jagani phaimani sakari. Ang Amporani hoite ang para kha Ampora. Hwnkhe baijalo raja phaiwi ang bo himalaiwi gari o kisa selas khaikha, hai kha bo bo khaikha. Hasingo to Bubagra, Bubagra. O baijalo phai sokphaikha, nwng Bubagra ma malaikha? Malaikha. Bubagra bai malai manjaklo tam korok salaikha? Salaiya ko, hai malaiya ko, ekbare taro hora gari ni bagwi mane borok ni bagwi ta kok salai maya ko. Bwskangni salo Tipra Motha haya khe ba, je tabuk je Bubagrani party bwswk dor tei kwplai wngnani kha khai nwng le? Kwplai, ekdom kaham khaino kwplai wngwi joy wngnai. Tini bo obo mo andro sotwi mani karon hwnkhe tamo wngkha? Andro sotwi mani karon hwnkhe o bini si no mo o jaga kisa bono o jaga o siniwi chwng oro vote dinani bagwi andro so sinno twiyo ang. Mane o Bubagrani Tipra Mothani je party ni chinno, o andro so o vote ridi hinwi obo twi phaimani ta na. Hwnkhe do moto jo chinno ni bagwi hwnkhe goda tumani khe tamoni bagwi? Goda khai Hanuman to goda twi bwla. Hwnkhe ang aboni bagwi goda swnam tu phaikha ta. Hwnkhe tabuk main kok hwnkha khe, nwng to Hanuman wngwi phaikha. Hwnkhe Hanuman wngma le tamoni bagwi Hanuman wngkha abo sagra. Hanuman de? Hanuman hwnkhe eko ang naithok kaiwi phunuknani bagwi ang Hanuman wng phaikha ta. Mane tei kisa buini slai juda kuk khlaiwi phunuknani bagwi. Phunugwi phai, ati khe phunukha ta. Hwnkha khe tini oro to kwbangma lukurok burung burung phai sokpaijak tabuk, nono bo kwbangma no naisik laijak khe diba? Nwng le bo bai kha kha tini oro bo thik Bubagra to thangnai 2021 o nwng oro phaimani. Tabuk haino hai 26 aswk bosorni yagulo tini phainani. Bahai ma tong kha o? Ani bwkha khe abo tongthok wngsukha raja phaiwi. Ekdom tongthokjak. Tongthokjak abo Bubagrano ang. Thwiyasan tei bo wngmaya. Ang bono, bono ang je thwiyasak tongsakno ang bono vote mang ri thangsinai ang. O andro sosino. Tei o andro sosino mang sin thangsinai ne. Tei ono jaga sinliya. Bui rang rok rikha le nono oro rang riphano ang thaya. Ang Ononto song hai wngya ang, Onima songrok borok khe rangni bagwi lob. Borok onek tomung chaya, borok rajani phabe phabe borok montri man bai na se borok amtwi wng thango. Rajani phabe montri mama se rang luk wngwi thangbai na. Hwnkhe nongno o jagani je BJP ni candidate, borom gwnang David Debbarma bole sai tongo, mo Tipra Mothani candidate James Debbarma bohiragoto baireni phainai rok hinwi. Nwng le bo bahai uansuk? Samni. Tabuk mo Tipra Mothani candidate no, tabuk BJP ni candidate David Debbarma, o James Debbarma, Tipra Mothani candidate James Debbarma baireni se phai, bo phatarni borok se hinwi bono kok sijai tongmani. Nwng le bo bahai khe uansuk ki no tabuk James Debbarma Tipra Mothani candidate bo phatarni borok da, baireni borok da? Chini Tripurani borok no bo. Hwnkhe oro bo, oro bacha phaimani phatarni borok rok hinwi hin tongo ta, bo khe BJP ni borok rok khe, nwng le tam hin? BJP ni borok rok hinta. Abo bo raja to bo chini motha to bo chini Tripura hani no bo chini bwsa se, chini age iko hoite no bo rani busuk bwsa se bwla bo ba. Aboni bagwi no chini Tiprasa ni bo title bo. Tabuk o nongni candidate, borok gwnang James Debbarma Tipra Motha no oro bachamani. O James Debbarma ni candidate manwi nile bahai ma tongjakha? Kaham ma tongjakha. Belai kaham ma tongjakha na, bwskango bosoro samung khainai hinwi uansuk. Kaham khaino bo agogwi joy wngnai. To paithago nini bumung sai rwsidi. Ani mung khai Sudhir Debbarma. Hingkai kami hingkai boro sing Ampura. Ampura na. Khapangni tabuk tei bwswk norok khwnai mankha na, bubagrano aswk khe hamjagwi bo androso chinno twiwi lukurok symbol sinimnani bagwi Tipra Mothani hingkai androso symbol. O symbol sinimnani bagwi no androso twiwi Hanuman ni rup nawi goda twiwi bo tini oro phai sok paijak. Hingkai lukurok norok naitongnai bwskang salo chwng teibo norok.